MBC ndipo madzulo ano muli ndine Secret Noah ndi mzangayu Towson Kamalata. Poyamba nayi mitu yake. President Professor Arthur Peter Mutharika watsindika kufunika kwa umodzi kuti ntchito zachitukuko zipite patsogolo pamene dziko la Malawi likukondwerera ufulu odzilamulira wokha lero. Boma lati likuchita zokambirana ndi mayiko komanso mabungwe omwe amabwereketsa ndalama kuti mfundo za ngongole ya dziko lino adzifewetse. Ndipo aphungu a nyumba ya malamulo akuyembekezeka kuyamba zokambirana zawo mawa mmawa. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika watsimikizira Amalawi kuti boma lake likudzipereka poonetsetsa kuti dziko lino ndi lodzidalira pachuma pamene akupitiriza kukhazikitsa ntchito zosiyanasiyana zotukula dziko lino. President Mutharika wayankhula izi mu chikalata chomwe iye pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Professor Gertrude Mutharika atulutsa pamene lero pa 6 July akukondwerera limodzi ndi Amalawi onse tsiku lomwe dziko lino lidalandira ufulu odzilamulira. Malinga ndi President Mutharika, ngakhale mayiko pa dziko lonse akukumana ndi mavuto azandale komanso chuma, boma likudzipereka kwathunthu poonetsetsa kuti dziko lino lili ndi chakudya chokwanira komanso kukhazikika kwa chuma. Edith Kaira wadza ndi ripoti. President Mutharika wati Amalawi akuyenera kuona za ubwino okhala ogwirizana komanso olimba mtima zomwe zinathandiza dziko lino kupeza ufulu odzilamulira. Mtsogoleriyu wati tsikuli ndi chikumbutso chakuti Amalawi angathe kukwaniritsa ngakhale zinthu zomwe zimaoneka zosatheka atagwirizana. M'mawu ake okumbukira tsikuli, mtsogoleri wa dziko linoyu wafotokozanso chifukwa chomwe zikondwerero za chaka chino zichitika mosiyana ponena kuti tsikuli likumbukiridwa kudzera m'mapemphero okha. Iye wati ndalama za boma zomwe akanachitira zikondwerero za tsikuli ziyenera kupita ku magawo opindulitsa chuma kuti zithandize kuchepetsa umphawi omwe wakula kwambiri m'zaka zisanu zapitazi. President Mutharika wati ali ndi chikhulupiriro kuti Malawi adzakwanitsa masomphenya ake okhala dziko lodziyimira palokha pa zachuma polimbikitsa kugawa chuma mofanana pakati pa nzika zake. President Mutharika watsimikiziranso kudzipereka kwake poonetsetsa kuti Mmalawi aliyense akukhala mwaufulu mdziko muno. Dziko la Malawi linapeza ufulu wake mu chaka cha 1964. Edith Kaira, MBC, Blantyre. Pakadali pano President Mutharika wakhululukira akayidi 134 ngati mbali imodzi ya mwambo wokondwerera ufulu odzilamulira wa chaka chino. Malingana ndi chikalata cha ku undunawu owona chitetezo cha mdziko, President Mutharika wachita izi mogwirizana ndi gawo 89 ndime 2 ya malamulo oyendetsera dziko lino. Ena mwa anthu amene awakhululukirawo ndikuphatikizapo amene atsala pang'ono kumaliza zilango zawo, achikulire komanso amene akudwala nthenda za mgonagona. Bishop Martin Anwell Mtumbuka wa Diocese ya Karonga walimbikitsa akhristu mdziko muno kudalira Mulungu pa mavuto awo m'malo mothamangira kwa asing'anga ndi zina ponena kuti chipulumutso chenicheni chimachokera kwa Mulungu. Iwo apereka pempholi mu ulaliki wawo wapamwambo otsegulira ndi kudalitsa tchalitchi cha St Monica ku Junju pansi pa parish ya St Francis de Sales ku Livingstonia boma la Rumphi. George Mkandawire wafika ndi ripoti. Pa misonkhanoyo panafika mafumu, atsogoleri a makomiti a zachitukuko komanso atsogoleri a chipani ku deralo kumene akambirana mfundo zimene phungu wawoyo akayankhule ku nyumba ya malamulo mogwirizana ndi zimene anthu ku deralo akufuna. Pa zokambiranazo, a Mhango atsimikizira anthu kuti akapita ku nyumba ya malamulo akakamba za msewu imene ikufunika ku deralo, zipinda zophunzilira ndi zogona ophunzira msukulu zosiyanasiyana, ntchito yomanga misika ndi ntchito zina zachitukuko. Kudera kwathu kuno tidagwirizana kuti tisanapite ku nyumba ya malamulo tiziyamba takumana. Ifenso timakhala ndi palamenti yathu kumudzi kuno, palamenti imene timakumana ndi mafumu. Palamenti imeneyi imathandiza kuti mafumu adziwe zimene zitakachitike ku nyumba ya malamulo, chifukwa ngati phungu ndimakhala ndikudziwa kuti ku nyumba kuno ulendo uno tikakambirana zakuti zakuti zakuti. Komanso zimapereka mwayi ku mafumu athu aja kuti nawonso ayikepo mlomo, atiuze zimene akufuna kuti parliament kwa tikanene nkhawa zakuno kudera. Amuhango apitiliza kutsimikizira anthuwo kuti ntchito imene inayima yomanga msewu wa Livingstonia Njakwa iyambiranso, chifukwa mtsogoleri wa dziko lino, Profesa Arthur Peter Mutharika, akufuna kuti deralo litseguke. Mfumu yayikulu Chisovya yayamikira phunguyo chifukwa chodzamva maganizo awo pamene akupita ku Nyumba ya Malamulo. Andunawo amene amanena za ma projects awawa abwera ndi 5 billion iyi, timaona ngati kapena akucheza, koma kuona kuti zinthuzo zayamba kutheka, iyayi, ife ndife okondwa ndiponso tili ndi chitsimikizo, chifukwa pakali pano tapangapo kuti girls secondary school yaoneka kuti ndalama zatheka, msikanso watheka, akakhale pali winayo winayo, tikudziwa zinazi za maufumu. Nayo mfumu yayikulu Mwahenga yati derali likufunika ntchito zambiri zachitukuko, ndipo iwo ati ndi okhutira kumva za dongosolo limene phungu wawo wawafotokozera. Zimatithandiza kwambiri, makamaka ngati apita ku parliament kuwa akakamba za chitukuko, na zitukuko zo zimabwera kuno, basi timasangalala. Amuhango anakakhala nawonso pamwambo wa ukwati oyerekeza umene mpingo wa CCAP ku Muhuju unakonza pofuna kupeza ndalama zokwana 100 miliyoni kwacha zimene akufuna kuti agulire galimoto yatsopano ya mpingo. Hassan Phiri, MBC, Rumphi. Unduna wa zachuma wati zokambirana ndi mayiko komanso mabungwe omwe amabwereketsa ndalama ku boma zili mkati kuti mfundo za ngongole ya dziko lino, yomwe tsopano ili pafupifupi 24 trillion kwacha, zifewetsedweko. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka yanena izi popereka ndemanga pamomwe chiwongola dzanja pa ngongoleyi chikusokonezera chuma cha dziko lino. Amwanamveka ati ali mchikhulupiriro kuti mgwirizano pa momwe mfundo za ngongole yomwe dziko lino ili nalo usayinidwa chaka chino chisanathe, kuti ndalama zambiri za misonkho zopita ku ntchito zachitukuko malo mobweza ngongole. Zambiri mulipoti ili. Ganizo lofuna kuwunikanso mfundo za ngongole yomwe dziko lino lili nalo labwera kamba kuti tsopano chiwongoladzanja chomwe boma limapereka pa ngongole chafika pa 2.3 trillion kwacha, poyerekeza ndi ndalama za misonkho zomwe boma limatolera pa chaka, zomwe boma likuyembekezera kuti zifika 4.3 trillion kwacha chaka chino. Nduna zachuma a Joseph Mwanamveka ati boma likuyesetsa kuti chuma cha dziko lino chikonzedwe. Amwanamveka aonjezeranso kuti boma likonza mfundo zina zomwe zikuphinja ntchito za migodi mdziko muno, kuti boma lizitha kutolera ndalama zochuluka kuchokera ku ntchito za migodi. I think tiyang'ane kwambiri ku nkhani ya ma mining, chifukwa maiko anzathu ena atukuka kwambiri ife kuti nkhani ya mining akuyendesa bwino. Ngati ife kumalawi kuno kuti ndi gold, pano patikumva kuti ndi gold wambiri, tilinso ndi ma minerals ena ngati timati rare earth komanso rutile. Ine ndikhulupirira kuti titakhala kuti tayika ndondomeko yabwino kapena tayika malamulo abwino, Malawi ingathe kupulumuka kapena zonse tingathe kusintha, moyo wathu ungathe kusintha ngati Amalawi komanso ngati economy, ngati ma mine athu, ma minerals athu tagwiritsa ntchito bwino. Ndipo apampando wa komiti yowunika chuma cha boma ku Nyumba ya Malamulo a Sosten Gwengwe atsindika kufunika kuti boma likhazikitse nthambi yapadera yachitetezo yomwe ikhale ikuteteza golide wa dziko lino ndi miyala ina yamtengo wapatali kuti isatuluke mdziko muno mopanda kulipira misonkho yoyenera. Agwengwe ati izi zili ndi kuthekera kothandiziranso dziko lino kupeza ndalama zakunja zochuluka mukanthawi kochepa. Golide amene anthu akukumba ndi manja, osachita kufunikanso dzimagredala, dzimatrakita, dzimacha, aa, koma anongokumba, kufukula ndi manja, ndi golide ochuluka amene mukapita mnathenjemu, mbwera kwa Mgabuku, kutukombo uku, malo ambiri mupeza kuti anthu akumapeza golide uja. Koma pogulitsa panena kuti tikhale ndi malamulo ogwirika kuti ungathe kugulitsa kwa uyu ndi uyu ndi uyu, chifukwa chimene chaoneka ndi choti a Reserve Bank kudzera ku EDF ikumagula gold pang'ono-pang'ono, koma kwachulukano anthu ongochoka maiko ena kubwera m'madera mwathumu kumadzatilanda golide uja pa mitengo imene angayione iwowo nkumatulutsa ma porous borders athu. Malinga ndi masomphenya Malawi 2063, ntchito za migodi ndi imodzi mwa nsanamira zomwe zingathandizire kuti chuma cha dziko lino chibwerere mchimake komanso kuchepetsa umphawi pakati pa anthu ochuluka. Trust Office, MBC, Lilongwe. Mmodzi mwa akuluakulu ku Media Council of Malawi, a Harrison Skenala, ati achinyamata akuyenera kugwiritsa ntchito mitsutso ngati njira yoyankhulira momasuka pa nkhani zachilengedwe. Iwo akamba izi pa mtsutso umene cholinga chake kunali kukambirana za nkhani yakusintha kwa chilengedwe komanso ulamuliro umene unakonzedwa ndi sukulu ya UNCAF komanso Media Council of Malawi. A Skenala ati ali ndi chikhulupiriro kuti zochitika zimene anakonzazi zithandiza achinyamata mu luso loyankhulira pa mtsutso komanso kutola mfundo zofunika kuwauza amene akukhudzidwa. Ife ndi UNCAF tinakonza debate imeneyi. Sikuyamba kukonza debate imeneyi, timatumakonza debate ameneyi. Cholinga chathu nchona kuti tikudziwa kuti anyamata ayenera atenge nawo gawo kumbali ya kuteteza zachilengedwe, ndiye kuti ateteze zachilengedwe ameneka akhale ndi mpata kuti afotokoze maganizo awo, ndipo maganizo awo amafotokozedwa kudzera mma debate amene tikumapangitsa. Tikukhulupirira kuti kudzera mma debate amenewa, akapanga debate chonchi, ndiye kuti maganizo awo aja timayika pamodzi ndikutumiza kwa anthu oyenerera. Mawu ake, mkulu wa SYMUF Press House, a Albert Mwikabeka, ati ndikufunika kuwerengera achinyamata mu nkhani zofunika monga zachilengedwe, ndipo mitsutsoyi ithandiza kupititsa patsogolo maluso awo. Mmodzi mwa ophunzira amene anatenga mbali pa mtsutsowu, a Neide Patapata, ati aphunzira zambiri pa mtsutsowu, monga kufunika kukambirana za kusintha kwa chilengedwe, mwa zina. Debate imene yachitika lero lino, ndaphunzirapo zambiri monga gulu komanso ngati munthu paine ndekha. Pakali panopa ndikuchita kudziwa kunena kuti zinyalala zimene tikungoponyaponya izi pena pake zikhoza kutithandizira ku ziko. Ndino ifeyo ngati ziko titipite pasogolo, pafunika tipempheso boma ilo likhale losogola pasogolo, kusonyeza kuti tipange chakuti kuti chinthu chakuti chani chitheke. Kopanda apo sizingatheke. Ndiye ifeyo tikulimbikitsa kuti pakhalenso malamulo ndithu abwino amene azilimbikitsa kasungidwe ka zinyalala zimenezi kuti zitithandizire. Komanso climate change iyi itithandiziranso kwambiri tikamasatira mmene zikufunikira malingana ndi malamulo ake. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. President Professor Arthur Peter Mutharika watsindika kufunika kwa umodzi kuti ntchito zachitukuko zipite patsogolo pamene dziko la Malawi likukondwerera ufulu odzilamulira okha lero. Boma lati likuchita zokambirana ndi mayiko komanso mabungwe omwe amabwereketsa ndalama kuti mfundo za ngongole ya dziko lino adzifewetse. Ndipo aphungu a Nyumba ya Malamulo akuyembekezeka kuyamba zokambirana zawo mawa mmawa. Would you like to make large payments but you just don't know how? Well, ePay has you covered. SMEs corporate, including contractors, tea estates, sugarcane growers, security companies, construction workers, and many more. This is your time. Pay salaries, suppliers, contractors, and all large transfers with ePay Mobile Money Corporate Portal. All you have to do is to make sure your employees and suppliers have registered with ePay, regardless of their network, and their employer will pay using ePay portal to all of them at a very small rate. Game changer uja wafika. ePay. Experience the magic. Takulandiraninso ku nkhani zathu. Aphungu a Nyumba ya Malamulo akuyembekezeka kuyamba zokambirana zawo Lachiwiri mammawa ndi mafunso opita ku maunduna osiyanasiyana, kuphatikizapo unduna wa zamayendedwe, unduna wa zaumoyo, unduna ofalitsa nkhani komanso unduna wa mphamvu zamagetsi. Izi zikutsatira chikalata chomwe Spika wa nyumba, Sameer Suleman, adalemba kuyitanitsa nduna zaboma komanso aphungu ku msonkhano wa Nyumba ya Malamuloyi. Mwazina, aphungu a Nyumba ya Malamulowa akuyembekezekanso kuunika ndondomeko zina za malamulo okhudza ntchito za maulendo apandege, mayendedwe apansewu komanso malamulo okhudza ulimi wa fodya mdziko muno. Nduna ya zamtengatenga yomwenso ndi phungu wa dera la kumpoto kwa boma la Rumphi, a Jappie Mhango, Akumana ndi mafumu komanso atsogoleri achitukuko a mderalo, kumene akambirana ntchito zachitukuko zofunikira kwambiri kuti azichite. A Mhango ati zokambiranazi ziwathandiza kuti amve mfundo zoti akanene ku Nyumba ya Malamulo imene ikuyamba Lachiwiri likudzali. Ophunzira omwe amaliza maphunziro pa koleji ya Mzuzu Technical awalimbikitsa kuti asamaderere kufunika kwa ntchito zawo zamanja, chifukwa ndiwo maziko ofunika pokwaniritsa masomphenya a dziko lino a Malawi 2063. Wanena izi ndi wachiwiri kwa Chancellor wa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu, Professor Wose Singini, pamwambo opereka masatifiketi kwa omwe amaliza maphunziro awo omwe unachitikira mu mzinda wa Mzuzu. Ludovico Nyirenda walemba ripoti ili. Ophunzira okwana 137 alandira masatifiketi aumboni atamaliza maphunziro awo m'magawo azamalonda, zomangamanga ndi uinjiniya atatha zaka 4 akuphunzira. Polankhula pamwambowu, Profesa Singini analimbikitsa omwe amaliza maphunzirowa kuti adzinyadira ntchito zawo, kupitiriza kupititsa patsogolo luso lawo pothana ndi mavuto, komanso kuthandiza ena kugawana nawo nzeru ndi luso zimene aphunzira. Iwo anatinso luso la ntchito zamanja ndi zaukadaulo ndi zofunika kwambiri polimbikitsa chitukuko cha mafakitale komanso kukwanitsa masomphenya Malawi 2063. Amakhala apanga graduate ndi certificate or diploma, amaziderera kuna kuti, "Ah, nanga anzathu ku university akupanga degree, ife tikupanga chabe certificate." Koma tikatengera zintchito zochoka mapepala awiri zosiyana. So nchifukwa nalimbikitsa kunena kuti ntchito zanu, mapepala anu ndi zazikulu muna kuposa munthu amene wapanga degree. Mkulu wa koleji ya Mzuzu Technical, a Julius Phiri, anati ali ndi chikhulupiriro kuti omwe amaliza maphunzirowa athandiza pa chitukuko cha zachuma ndi luso pomwe akugwiritsa ntchito luso limene apeza. Monga timukudziona kuti dziko lathu lino posachedwa apa tikulimbana ndi kuti tichoke ku dziko longokhalira kuma order, kumene tikhale ndi dziko loti tizithanso kutumizanso katundu kunja. Ndi achinyamata amenewa amene ntchito yawo ndithu akakhale akupanga kupanga zinthu zomwe ngati dziko tingathe kugulitsana kunja kuja. Tikapanga chonchija, ndikuti muona kuti ngakhale ndalama zakunja zikhala zambiri. Poyankhula malo mwa omwe amaliza maphunzirowa, Gabriel Lupondo anati ndiokonzeka kugwiritsa ntchito upangiri wawo potumikira dziko. Despite kuti takhala tikuphunzitsidwa m'class, taphunzitsidwanso khalidwe. Ndeno olemba ntchito, uthengawo ndi wanu kuti tilembeni ntchito chifukwa ndife akhalidwe ndithu. Mwambowu unachitika pansi pa mutu wakuti kulimbikitsa luso pokhala ndi tsogolo lokhazikika kudzera maphunziro aukadaulo ndi luso la makono. Koleji ya Mzuzu ndi yachikatolika yomwe inakhazikitsidwa mchaka cha 1958 itachoka kubanga mboma la Nkhata Bay mchaka cha 1955. Ludovico Nyirenda, MBC, Mzuzu. Bungwe loona za mpikisano ndi chilungamo pa malonda la Competition and Fair Trading Commission, CFTC, lachenjeza mabungwe a zamaphunziro komanso sukulu zina kuti asakweze fizi ndi zina zokhudza pa maphunziro. Malingana ndi kalata yomwe latulutsa bungweli, lati chenjezoli likudza potsatira malipoti oti bungwe ndi sukulu zina akukambirana zokhudza kukweza fizi. Helema akufotokoza. Talandira mauthenga komanso taona kuti ma association ena akukambirana ndi ma members awo zokweza ma fees, makamaka ma fees a masukulu awo, kaya ma college ndi ma university. Ma association iwa akukamba zoti afuna kukweza chifukwa china kuti zinthu zakwera pamsika, kapena zinthu zimene amagwiritsa ntchito masukulumo, ma universitymo zakwera. Chifukwa chake akhalira limodzi kuona kuti kodi ma fees awo akweza motani. Tikudziwa ku CFTC kuno kuti masukulu, ma university amakumana ndi zinthu zosiyanasiyana kapena ma costs osiyanasiyana. Komano titsindike kuti kukhala pamodzi ngati association kapena bungwe lina lililonse la zamalonda, kuyika mitengo ina iliyonse ndi koletsedwa pa malamulo a Competition and Fair Trading Act, makamaka pa section 26 ya section 26 ndi 27 ya lamulo limeneli. Komanso tionjezere kuti masukulu amenewa akafuna kukweza mitengo yawo ayenera kudziwa kuti asakweze mopyola, akweze ndi mmene zinthu zakwerera zimene amagwiritsa ntchito m'masukulumo, chifukwa akakweza mopyola kumene kuso ndi kuphwanya lamulo. Kampani ya Sunweka Tech Companion yalengeza kuti yatsitsa mtengo wa maphunziro a ntchito yokonza zinthu zosiyanasiyana zamagetsi kwa anthu omwe abwera mdziko muno kuchokera ku South Africa pothawa nkhanza zomwe amachitiridwa ndi mzika za dzikolo. Mkulu wa kampaniyi, Rashid Kasito, wauza MBC kuti achita izi pofuna kuthandiza anthuwa kuti apeze poyambira. Ambiri aja amene anali ku South Africa ndi anthu amene timati ma breadwinner, amene amadyesa mabanja awo. Kuterokonso gulu lambiri lomwe limabwera kuzaphunzira ku Sunweka amalipiridwa ndi makolo awo amene anali ku South Africa. So tikuziwa kuti ngati dziko apapa tavulala, ndiye tikutengapo initiative, tikuwapanga offer onse amene amakhala ku South Africa abwera ku Malawi kuti atha kubwera pa nthawi ina iliyonse ku Sunweka Training Center, ndipo tidzatsitsira fees ndi 30%, ngati kwachosera kuti alipire yochepa. Komanso ena amene anakali ku South Africa pakali pano tikuziwa mayendedwe akhala ovutirapo, komanso mwina zintchito zomwe amagwira zikhala zovutirapo, ndiye amene ali kumeneko tikuwapanganso offer ma online courses okhudza kapangidwe ntchito ka ndalama pa intaneti. Pali zinthu zambiri zomwe angamapange ali mnyumba mwawo ndikumapezabe ndalama. So amene anakali konko atha kulowa zimenezo za online trainings. Amenenso abwera ku Malawi kuno atipeze ku masenta athu ku Blantyre, Lilongwe ndi Mzuzu. Tikuwatsitsira ndithu kuti aphunzire luso mwachanguchangu. Mukuziwa ife timaphunzitsa maluso ansanga mawiki 5, kuwathandizanso kuti ayambiretu business pompopompo. Ndiye tikuziwa kuti ziwathandiza kuti zachuma chawo zisasokonekere kwambiri. Ndi nkhani imeneyi tafika pamapeto pa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane tionenso mitu ya nkhanizi. President Professor Arthur Peter Mutharika watsindika kufunika kwa umodzi kuti ntchito zachitukuko zipite patsogolo pamene dziko la Malawi likukondwerera ufulu odzilamulira okha lero. Boma lati likuchita zokambirana ndi mayiko komanso mabungwe omwe amabwereketsa ndalama kuti mfundo za ngongole ya dziko lino adzifewetse. Ndipo aphungu a nyumba ya malamulo akuyembekezeka kuyamba zokambirana zawo mawa mmawa. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Secret Noah ndi mzangayo Towson Kamalata. Usiku wabwino. Madzulo abwino kwa nonse. Yakwananso nthawi ija ya zanyengo.